Dobar dan, moje ime je Bojana Bogoljević. Za mene je veliko zadovoljstvo i čast da učestvujem na međunarodnom festivalu pod nazivom Krik žene, Majka zemlje 2023. godine, sa mojom pesmom koja je izabrana da bude u antologiji koja će biti objavljena povodom ovog festivala. Pesma se zove Moja planeta. Moja planeta, ona je žena, ona je majka, ona je kuća svakog bez razlika. Ona sada pati, ona sada moli. Molite, stanovniče, čuj njen vapaj i pomozi. Hvala.